tutna sawt ta ahih manin ah Lai Siangtho kammal ka sim sung hehpihna tawh nong dinpih pak uh dia. Efesa lian 5 a neu 16 kong sim ding hing. Efesa lian 5 a neu 16. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin ah, tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin na zang un. Jesu aw, lungdam ung, nangmah na thu kammal tawh ka kihilh ding uh a, nangman Topa kote ka vekpi un ah a thakin hong hopih ngiat in ci-in ah Jesu min thu kong ngen hi. Vekpi in thukim ni. Lungdam mahmah ngei in ah khangnote, makai lamte zong in ah hun hih bangin ah hong piak man lungdam tawh bek tham lo in ah upa makaite siate a kipan pulpit i daih ding theih nading in ah amau khut sungah na khempeuh om ahih manin ah, siate khempeuh upate zong in ah zahtakna kei mimal in ah hih mun pan ah kong pia hi. In tawmno sung den a, U Sut No ei zong in ah, U Niang Tawng ei zong in ah, dia drama te zang hun paisate ei zong in ah, nasia mahmah hi maw. Halleluiah. Topa'n tuni hong ompih ngiat hi. Amen. Hong nosuaksak ngiat hi. Dia drama te a kipan hi in ah, khangnote, khangno makaite, hong hialnate uh, program ahihnate uh zong in ah, hong makaih dante uh zong ka respect mahmah a, zahtakna khangno makai khehte i zahtakna khutbetna tawh nong muakpih uh dia guai. Lungdam mahmah ei. Thu tu laitak den a i Lai Siangtho sim dan in ah, ka lungsimah tua thu hong lian ahih manin ah, a manpha na hun, a manpha in na hun zang in cih, make your time meaningful, ahih kei leh use your time meaningful. A meaningful thei ding, a hoih pen, a manpha penpen ding in ah i hun zang ni cih, tua tawh i kikum nuam a. Mihing khat in ah, hih leitungah i mihing khat in ah hun i cih pen, Mangten bang khen ciang ah hun thum in a khen a, past, present, future. A beisa hun le tu laitak le hong tung ding mailam hun ci-in ah hun thum ah i nei a, kammal khat in gen ni ci leng pen yesterday, zanitak, tuni, zing ciang. Yesterday, today, tomorrow. Tua teng hun thum i nei a, a khatna in ah i kikup ding in ah a beisa hun cih tawmcik i gen ding a, Philippi a lian 3 a neu 13 i et ciangin ah, a bina i et ciangin ah, Paul in ah a na genna, tua ahih manin ah a beisa thute mangngilh bawl in ah mainawt in ah ka hanciam hi na ci ngiat hi. Kei a kipan ahi zongin ah, i nuntakna, nu le pate ahi zongin ah, hih sungah, khangno sung ahi zongin ah, kei ahi zongin ah, a kuamah teuh, a beisa lungngai in ah, a beisa hangin ah thanem in ah, a beisa na kician lohna ahi zongin ah, a beisa na background te en in ah lungkia na om kha hiam? A beisa na ngaihsutna hangin ah, a beisa thute hangin ah na thanem hang, tuate in ah, tuate hangin ah na nuntak nuamsa lo, kikhop mite diang ziahziah ta leh nang na lawp theih lohna tua hang zong ahi kha ding hiam cih hih mun panin ah, mi khat del om ngel ding hi cih ka um hi. Tua ahih mah bangin ah hih hun thum i neihte lakah pen hun masa hi, a beisa, i nunga a beisa hun pen, ahi thei leh Paul in a gen mah bangin ah mangngilh bawl in ah, innkuan sung ahi zongin ah tuate khuanung buaina tuamtuam, natna satna ahi zongin ah, lungkhamna singimna a tuamtuamte en kikkik lo a, hoihtakah tuate mangngilh bawl a Jesu tawh i kalsuan ding Topa nang le kei in deih ngiat hi. Halleluiah. Tuate in ah nang pen hong hen ding a, hong khih ding a, hong nawngkaisak ding a, na hihna khempeuh ah pen tua in ah nang pen hong kisuangsak ding a, hong suakta thei sak thei lo ding hi. Tua ahih mah bangin ah a beisa hun khangnote, a diakdiak in ah khangnote zong i beisa hun i kician lohna, i thanemna, Satan tua zangin ah, Satan pen ama i goal pen nang hong susia ding, nang pen hong bawlsia ding ama goal ahih mah bangin ah tua a beisa hun tawh tua in na tampi tak hong len ding hi cih i thei a, tua mah ahih bangin ah tua pen deihtaka mangngilh bawl a, Lai Siangtho mah tawh, Jesu mah tawh i kalsuan ding khatna i gen nuam hi. A nihna kong zop dan ding pen, a beisa tua ciang mailam hun ding cih dan a, tua ciangin ah a thumna, a tawpna, tu laitak cih tawh kong khup nuam hi. In a nihna pen i mailam ding. I mailam ding cianginah i ngaihsutna ahi zonginah i mailam kalsuan zia ding, khangnote bang hi leng zong i gelna tuamtuam, mailam thu ding pen lungkham lo ding cih pen Jesu i hong hilhna hi. Mate a lian 6 neu 34na bang ci hiam cih leh, tua ahih manin zing ciang hun ding ma lungkham masa kei un. Zing ciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni pen tuni thu mah tawh beisak unla lungkham kei un. Zing ciang a ding lungkham kei un i cih cianginah, tua leh sanggampa Nau Tuang, tua leh ken mailam genna nei lo ding maw, tua leh ken vision nei lo ding maw cihna lam hi lo zaw inah, tuate i mailam ding hong tung ding hunte hanginah lungkham inah, i tautau ah i suahtak lohna, lawpna bangah i lawp theih lohna ding Topan nang le kei in deih lo mah inah, mailam a ding lungkham kei lel un, no bangmah thei lo teh. Tuni ahih maninah lungkham kei lo a om hithiat un cih Pasian in hong hopih Jesu i thuhilhna hi ngiat hi. Halleluiah. Tua pen mailam i lungkham loh nading Pasian hilhna. A thumna, tu laitak. Tu laitak i cih pen tunah nak thupi lua, present. Tuni hih munah nang le kei ka kikhop ni pen ZPC biak, UPC biakinn ah i tawpna zong hi thei hi, nang le kei maw. Na tawpna hi thei. Na last service, na tawpna biakpiakna ni zong hi thei ding hi tuni. Tua ahih manginah mailam hun ding bangmah i thei kei a. Tua ahih manginah David in bang ci na hiam cih leh, Late 18, Late 118, 24 ah, tuni pen Topa bawl ahi hi. Eite nuamsa in kipak ni. Halleluiah. Tuni pen Pasian bawl, eite lungdamin kipak ni na ci ngiat hi. Halleluiah. Tu inah tuni pen Topa bawl hi. Hih ni pen nang bawl ahi ciang phatna ahi zong, hihna khempeuh ahi zonginah nuam theithei inah Topa bawl ni tungah lungdaminah i om ding pen khangnote ahi zongin u le pate Topa in hong deih ngiat hi. Halleluiah. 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 Tua ahih mah banginah tuni pen nang ni ahih mah banginah innkuan sungah, innkuan panpan ni, innkuan sungah ki-it ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tuni pen zing ciang nang ki-promise lo hi teh na nuntakna. Tua ahih mah banginah tu laitaka i nuntakna present thupi mahmah a, tua lian pen innkuan sungah pasal in na zi na hopih pen na kammal na hopih dia, U Niang Tawng gen dana, na kammal na hopih nang a dingah kammal tawpna vaikhak ngai vat thei hi. Zi in zong pasal na hopihna kammal pen nang a dingah a tawpna kammal na vaikhak ngai thei hi. Ei hiah khangnote zong i nu le pa i kam i dawnna pen ei ding i nu le pa i kam dawnna hi thei. I last, i kammal tawpna hi thei. Tua ahih mah bangin innkuan sung a beisa hunte ngaihsun nawn kei ni. Zing ciang a ding tung ding mailam hunte lungkham kei ni. Tuni hun neih sunsun tawh ki-it inah innkuan nuamsa ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua na nopsak le nang pen mi hampha hi mah hi teh. Unau sung zong khat le khat a ki-en thei lo ahi zonginah, khangno sung a diakdiak khangno ni ahih mah bangin khangno sungah unau kilem lo ahi zonginah, unau kimu thei lo, kiho thei lo, unau lawmta bangah kithuah thei lo khawng i om leh tuni inah tua pen Satan inah nang innkuan sung, na unau, nang i relationship nop na sakna pen hong susia nuam ahih mah banginah tuni hun na neih pen nang a dinginah u aw cinah, nau aw cinah unau kilem ni hi ngiat ding hi. Halleluiah. Hoihtakinah i hun ding zang ngiat ding hi hang sanggamte. Hunte sia lua ahih maninah Efesa khua Paul laikhak mah banginah hunte sia lua hi, na hun neih khempeuh a manpha penpen inah Pasian na phat leh zong tuni na phat ahih bang na neihna, na hihna khempeuh tawh Topa phat in. Halleluiah. Tuni pen i last day zong hi thei. Tua ahih mah banginah i hun pen thupi mahmah, tuni pen thupi hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pawlpi sung ki-it ni. Halleluiah, halleluiah. Khangnote i siate it ni. Halleluiah, halleluiah. Siate nong maisak un, khangnote pen, siate, sia kammal khat cih dan bang leh ka kimuan lai tawh uh ahih cianga khat veivei ciang, siate aw na ngau hiam khawng ci kha thei ding hi uh. Hong maisak un maw. Hin khat veivei ciang i siate zong it ding hang. Halleluiah. Upate zong khat veivei cianginah, ki-it ngiat ding. Halleluiah. Ken pen ka dream pen mailam ciangna khasima meeting zaw nei mah bangah Kha Siangtho upaten thungetna nei zong nei ding cih pen kei lametna hi. Halleluiah. Pasian maipha, pawlpi kalsuanna hihna khempeuh zong meeting ding. Ahi hangin aw, bawlte khut kilen a, Kha Siangtho a thunget khong hong om ding. Tua zong kei dream hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen Topa ompihna hong keng hiat ding hi. Halleluiah. Nang le kei in mipi pilna siamna tawh gel thei mah ni. Ahi hangin a tangtungsak ding pen Pasian ompihna hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mah bangin ah i pawlpi sung ki-it ni. Halleluiah. I khangnote in zong i pawlpi a dingin ah, i hih theih bangin ah, i hih theih bang i talent takin ah pawlpi lamtuah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah i kam khangnote in i pawlpi nu le pa kiang i ci ngam diam? Ko bang khangno nong neih khak uh pawlpi hampha uh teh i ci ngam diam? Tua ahih manin ah tua kammal a zang thei dingin ah eite pen i hihna khempeuh ah pen nuaknuak lo in ah hihna khempeuh Pasian sungah lungkim lian, tuni a hun zat theih pen pawlpi ah i hihna khempeuh tawh pawlpi it in ah hun zang ni cih i kiphawksak nuam lai hi. Halleluiah. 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 Amen. Amen. A tawpna lam pai ta ni. Ci, i thei hia le naupang hia Sunday school te ci. Ci, mete. Ci pen om kei leh na het lo ve maw. Hin Mangten ci pen bang ci ta ni san. Salt maw. SALT mete. SALT, salt. Tua ci pen S bang tawh kipan hiam cih leh, tuni pen ka thugente zong ki unau, ki innkuan in ah. S, speaking, i kammal. Tuni pen nang a dingin ah ni thupi ahih mah bangin ah i kammal pen, ka kammal a tawpna hi leh a hoih thei penpen dingin ah mite dingin ah thupha luanna ka kam pan pai hen la, ci-in ah lungsim takpi tawh i kammal zat mahmah pen thupha gingkhia ta hen. Halleluiah. Thupha gingkhia ta hen. Halleluiah. Social media ahi zong na hihna khempeuh comment ahi zongin ah tua comment a hoih nono hi ngiat ta hen. Halleluiah. Mi cina ahi zong khat khawng na muh leh zong Topa in damsak ngiat hen. Jesu na min thupha kong pia uh hi ci ahi zongin ah i kammal i lungsim panin ah tua thu hoih khempeuh S pan a kipan speaking paikhia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. SA, A, action. Action i gamtatna mahmah in ah Pasian limpha mu hen la, be example hi ngiat ta hen. Halleluiah. I kamvanna i hihna khempeuh ah mite a dingin ah mit dong hi lo zaw in ah mite a thalawpsak, mite a dingin ah thupha luanna hi dingin ah khangno khempeuh Topa in a thakin ah tuni hong hopih thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. SAL, L, living, i nuntakna ah, i nuntakna, i khuasakna, i hihna khempeuh ah thupha bawl in ah hoih takin ah mite etteh thei dingin ah ahi zongin ah tua thukhung len in ah Diau Sun No, Siamat Niang Thongte len cih danin ah i hihna khempeuh tua i nuntakna khuasakna ten living hoih takin ah Pasian kammal tawh tua thukhung tawh ei pen set apart a cih danin ah mi leitung mite tawh a kikhen ngiat, mite in ah Sani ni kikhawm lo ding ci leh ei a kikhawmte. Halleluiah. Halleluiah. Mite in dungdung dangdang lasa leh ei thei lote, mi dan a om thei lote bang hang, eite tuam vanmi biang. Halleluiah. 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 Amen. Amen. SALT. Thinking. I ngaihsutna mahmah zong Pasian kammal tawh kinosuahsak den hi. Halleluiah. Paul in a Rom-te kiangah na lungsim ngaihsutnate uh Pasian kammal tawh kinosuahsak thak den un ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua na lungsim ngaihsutna siangtho le Pasian kammal tawh kiluah nak le nang pen mi khempeuh ton, mi khempeuh i thugen khempeuh nang tungah i it ngiat hi mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Pasian ompihna i biakbuk sungah om hi. Topa ompihna om hi. Halleluiah. Ko worship team teng zong ka paipaina bawk ka gen uh ciangin ah, hei, i pawlpi Pasian ompihna, thungente ngetna, i hihna khempeuh Topa in ompihna, i lungleng ngaungau hi mawk hi. Halleluiah. Tua ompihna i ngaihsutna mahmah Topa kammal tawh kithaksuah in ah Topa ompihna ngah ding hi hang ci i kigen nuam hi. Halleluiah. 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 A tawpna, ka thukhupna, thuhilhna at pen Solomon le mi tampi takin a tamzaw thuhilhna Solomon i at ci-a i ki-um a. Thuhilhna in ah bang hiam cih leh Solomon i cih ciangin ah a pil pen zong hi ei, a nei pen zong hi ei. Tua in bang dan a thu hong pansuk hiam, bang dan a introduction, bang dan a thupatna hong pan hiam cih leh, na khempeuh a mawk napi cih tawh hong pan a, na khempeuh a mawk napi hi, leitungah ahi na khempeuh a mawk napi hi cih hong pan a. Ahi hang a thukhupna bang ci hiam cih leh, Thuhilhna lian 1 neu 20, a lian 1 a neu 2na ah, a mawk napi, na khempeuh a mawk napi hong ci a, a tawpna ah, a last chapter 12na a neu 13 ah, hih thu khempeuh banah gen ding thu khat bek om a, mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi. Halleluiah. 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 Nang pen kipiansak in ah, tua Topa hong piangsak pa phat ding le ama thupiakte a zui ding khangnote hi hang. Halleluiah. Halleluiah, Jesus. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Hebru a lian 13 a neu 3 ah bang ci hiam cih leh, Jesu Khrist pen zani tuni a tawntung kigeng lo hi a, tunin mihing in thum nei a, a beisa hun, tuni, hong tung ding hun, Jesu pen bang ci, zani, tuni, kikhel lo. Tua ahih manin tua a beisa, zani, tuni a kikhel lo Jesu i nuntakna i tun a, i kalsuan a, tuni hun i neih hoih taka i zat leh, nang le kei pen hun manpha a zangte hi hang a, tua hun manpha i zat ciangin ah, nang le kei hun manpha i zat ciangin ah, tua Jesu tawh i kalsuan ciangin ah, be example kisuak a, tua thukhun tawh Pasian Jesu tawh i kalsuan ciangin ah, be example ahi dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Kisawlsawl kul nawn lo a, tua Pasian thukhun tawh zui in ah i om nak leh, live pha, be example. Halleluiah. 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 Sanggamte, tuni thupi hi, na hun neih thupi hi. Na nute kiangah, nu aw, na kammal zat dan khel in, na nute na hopih dan, kei na pa na hopih dan, i siate i hopih dan, i upate i hopih dan, i nupi makaite i hopih dan, i makaite i hopih dan, tua mahmah pen hoih takin ah tuni ni manpha ahih mah bangin ah, ei teng last day, tuni a tawpna hi thei mah bangin ah, i hihna khempeuh hun manpha takin ah zang ni ci a thakin ah i kihanthawn, Topa i genna pulaknate a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Halleluiah. Lungdam ei.